þessi vegur verið lengi farartálmi. Hvað það sem hefur... Nei, það er hérna vestanverður, þá sást í veginn í 5 stöðum. Fylgdi flóði hérna veginum alveg hingað upp undir þessi garðurinni og svo hérna þvert yfir, auðvitað í börð. Sumu partar af veginum lágu undir sjávarmáli á flóði, getur sagt frá því? Hvernig var það og hvar var það? Það var á Holtalíð sem kallast Ólafsdal úteftir, út í Sörbæ, sko. Það voru margir sem eyðileggu bílana sína, fóru út í þetta aðfalli og verður svo skilið á eftir. Og farið eftir fjörunni bara. Má eiginlega segja bara leið og spáir norðaustana, þá byrjar erillinn hjá okkur. Þetta er eiginlega sá vegur sem er sérstaklega á haustin fyrstur að teppast á leiðinni Reykjavík-Ísafjörður hérna megin og þá er það Gilsfjörður, þannig að það er mjög algengt sérstaklega á haustin að þurfa að hjálpa litlum bílum. Síðan eftir það færiðin þegar það hringjast og þá bætast jepparnir bara við sem það þarf aðstoða. Nei, það er nú eiginlega ekki hægt að lýsa því, sko, fyrir þá sem ekki vinna eða búa við það. En það má segja eins og þetta hefur verið, ef annað borð hefur verið eitthvað snjór að ráði að það, sem sagt, í sambandi við þessi snjóflóða, það er, sko, með að lenda í snjóflóða, það er ekki kurt, heldur hvemar. Þetta hefur bara einhvern veginn sloppið á ótrúlegan hátt. Ég hef farið mest í gegnum eftir eitt bil, mest 11 snjóflóð á þessari leið hérna inn í fjörðinn. Ég hef verið að moka hann í bíl og hérna, þegar ég hef verið að bakka til þess að ná meira forskoti við að ýta út af þá hef ég bakkað í snjóflóð sem hefur verið komið fyrir aftan mig. Og ég skal vera með þeim fyrstu sem að fer yfir þessa nýju brú og rópa húrra. Árið 1984 sem að Vegagerðin gerði fyrstu athugun að því að reyna að meta kostnað á vegagerð yfir eða fyrir fjörð í Gilsfirði. Þá voru skoðaðar 2 leiðir, fyrst og fremst yfir fjörðinn til samanburðar, annars vegar frá Kaldrana yfir í Króksfjarðarnes og hins vegar frá Ólafsdal og yfir í Digramúla. Þannig að Vegagerðin lagði til að rannsóknir væru settar í gang á þessum leiðum. Náttúruverndarráð heimilar vegagerð yfir fjörðinn frá Kaldrana í Króksfjarðarnes. Það var lokið við endanlega hönnun á þessu mannvirki árið 1995 og síðan var það boðið út í janúar 1996. Svona milli 30-40 herrir. Ef allt gengur og sko. Hvernig er þetta búin að ganga hjá okkur? Þetta hefur gengið vel undanfarið. Já.
magnaukningin í verkinu hefur ekki verið vandamál og það frekar kannski magnminnkun ef eitthvað er vegna þess að botninn seig minna og hann rofnaði minna en það hafði fyrir gert. En það hefur fyrst og fremst verið það að grjótnámur sem átti að vera hérna sikkur með enda fjarðarins, þær hafa brugðist og við höfum þurft að bæði hefur verið seinunnari grjótvinnslan í þeim námum og við höfum þurft að fara hérna 13 km leið til þess að ná í stærsta hluta af grjótinu. Þetta verið flókin framkvæmd með svona aðra framkvæmdir svona í vegamálum á Íslandi? Svona miðað við svona jarðvinnu almennt þá er þetta kannski meira samblanda jarðvinnu og hafnagerð. Og að því leyti er hún flóknari en það er allt einfalt sem maður kann. Við menn hafa gert það áður, við erum með vanamenn, við erum þjálfamenn uppi sem er möguleiki á í svona löngum verkum. Þannig að þetta verður allt reddast. Erum að komast að Álsgerunu og þegar við komnir út af því að þá erum við lausir við svokallað botnrof. Það er það sem þeir eru svo hræddir við, það geti orðið botnrof, þá getum við komið að því, þá er orðið fastur botn undir. Þess vegna er verið að keppast að því að ná þessu marki. Er þetta lengsta útfylling sem þú hefur unnið við? Já, þetta er það. Er þetta ekki svo lengsta sem hefur verið gert í sjó hér á landi? Það held ég. Fyrsta flokks? Já, já. Sást? Er það hálf í kaga þarna? Já, ég sé hann það. Þarna er Vegagerðin að loka firðinum í þeim skilningi að þetta er mjög stutt brú miðað við stærð fjarðarins, þannig að munur flóðs og fjöru eftir framkvæmdir er bara einhverju örfáir sentimetrar, 5–10 sentimetrar, í staðan fyrir að vera 2,5 metrir í vegstæðinu og brúin er þarna aðeins 70 metrar, en til samanburðar má nefna brúin í Borgarfirði er ríflega 500 metrar löng. Nú þetta hefur áhrif ekki bara á lífríki fjarðarins heldur líka á verkframkvæmdina,
því að meðan á framkvæmdum stendur og við erum að loka firðinum geysilegur straumhraði framan við fyllingarendan í vegstæðinu. Þess vegna þurfti að kanna mjög vel botninn í firðinum til að vera viss að hann þyldi þennan straumhraða. 3,3, 3,2, 3. Já, þetta voru eitthvað 3,26. 3,6. Menn fundu að þarna var grunnt á klöpp og einnig komu menn með sömu tæki og notuð voru í Hvalfirði í tengslum við Hvalfjarðargöngin á fjárfestu Orkustofnun í 9 tækjum. Og þegar þau tæki kom á staðinn þá var samræmi í þeim niðurstöðum við borhoboranirnar að það var mjög grunnt á klöpp í álnum. Eftir að þær niðurstöður lágu fyrir þá voru menn býsna rólegir með það að fylla bara út sunnanmegin frá. Þar var djúpt á klöpp en klöppin var síðan alltaf að koma upp þannig að eftir því sem fyllingin fór lengur út sunnanmegin frá þá var klöppin líka alltaf að koma upp þannig að við vissum svona að þetta yrði viðráðanlegt jafnvel þó eitthvað rofið á botninum. Já, ég hef nú kanni mínu haldið svona ferðarfjöldanum og ég hef komið vel yfir 20.000 í þessu verki. Það er nokkuð mikið eða ekki? Já, ég held að þetta er mest að þeir eru hér en þeir eru búin að vera frá fyrsta degi alveg. Já, þannig þú ert öldungurinn í ofnin? Já, ég segi það ekki kannski, en svona, ég er búin að vera hérna minnst af þeim. Já, ég held mest af þeim, kannski 1 eða 2 í svipað. Já. Leið fyrir Gilsfjörðinn leiðist þeim nú og líkast til finnst þeim hún erfið og legum og þvælu skal byggja hér brú sem bæta á samgöngukerfið. Bábori viðhald vegi hér á. Ver ei hægt því að sinna, klappir og holur þar helst að sjá og ekki má oníburð finna. Væri ei kjörið að leita nú lags, langþreytta bílstjóra kæta og fá hingað verkstjórn með viti sem strax vegina reyndi að bæta. Ef gætum við ekki hér greiðfæran veg, gagnlegri og betri en núna, með eðlilegt viðhald, þið vitið sem ég, þá væri ekki þörf fyrir brúna. Já, það er heldur mikið dýra, selurinn hérna og fuglinn, örninn hérna alltaf í kringum okkur. Já, þannig að þvælist hérna? Já. Fylgist með þessu öllu saman. Ekki? Jú. Við hefum gaman að. Það er bara mál. Ég ætla að vera taka á veginn. Rændur á eftir. Já, þetta er mjög skemmtilegi menn. Takk inn fyrir hana þegar það fara að rigna. Ég ætla að fá að vera fyrst við þig, hann er búinn að lofa með því ítumæðurinn. Ítumæðurinn búinn að lofa því?
opnaði þetta núna með viðhöfn miðjan október, eftir örfáa daga. Þá verður eftir einhvers konar frágangur í námum og ef veður leyfir þá verður það búið á þessu ári. Til hamingju með daginn. Við erum hér samankomin til að fagna því að brúar og vegagerð við Gilsfjörð er orðin að veruleika. Íbúar Reykhólahrepps eins og íbúar Vestfjarða í heild fagna þessum framkvæmdum og færa stjórnvöldum og vegagerð ríkisins bestu þakkir fyrir framkvæmd þessa mála. En ég þakka ykkur öllum kærlega fyrir komuna sem hér hafi komið og sýnt gleði okkar í verki og sýnt samstöðu hér á milli þessara byggðar. Ég þakka öllum kærlega fyrir komuna og þar með ljúkum við þessu hér. En nú er mönnum frjálst að keyra hér yfir næstu 2 til 3 klukkutímana hafa verktakar sagt mér, en það er á eigin ábyrgð.